Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Phuloni Panigaon mate Langarong adung tovar krongpli along kedo hem konglong kachonghong adim ahem along kithitang abang arpum kelongpon. Paipai niphai 9 arni Uttar Borbil Police Station keparlo Phuloni Langarong adung tovar krongpli tovar akung along kedo hem konglong kachonghong adim ahem along inut amonit aphan kithitang abang arpum kelongpon. Aphi thu police atum adim aklong an palidunsi kelangpang thekponlo sitame alangliphan kapang thekpon thekthedet ajok ghonta phli pho ke adim along amatsi donangver. Aphi police atum abang pupu birta pisi Dokmoka Police Station keparlo Kadai Timung arong asor Dhoniram Rongphar pusi pangthekponlo. Aphi ahem asor atum aphan birta pisi ahem atum sitame adim aklong an palidunsi police atum abang puthot police station along ponsi postmortem keklemponji aphan sikdangponlo. Sitame apran kedamjui Dhoniram Rongphar aphan non amat ke kopi koson pentong apran kedamlo neke police atum pen sitame klardak abirta aveponlang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Kholo lake. Penap lo kedam bo ke lake? Ne chini un-e, lapu-an abang ke, mane sabra abang hem an abang udet mate. Pura ke lasi chini un-e lo ta. Mane anke aphi birta karchelo mai sono. Ladak Phuloni vang ta ho, lason pelam ne. Prang prang long vang dale. Hem ke vang be ta, pena ningkan dolo. Mane kiman din man hol ghorot ne? Ghorot ke ba, kono maximum 3 bosor hobo. 3 bosor man. Lapu-an tu. Koson lo dogan? Kedo la bagan si dobom, hajira klembom lo ta. Anke neli ta hajira klembom ya the. Mane ke chichi jalom gen ta. Aphrang pen ta pini bemar do ma? Bemar ke lapulo bagan dokok mati, rubber bagan si dun mati. Gas bemar ta hai ko he. Lapu-an abang ke chini un-e long ke neli ta. Ante nangli ama la kachevoi abang ke amen abang ke pilo? Dhoniram Rongphar. Ante arong ke? Arong ke Kadai Rongphar arong. Timung arong adung hai. Dokmoka. Dokmoka. Anke keso abang ke ta chini un-e la-an aphrang ta la-an pini udet mati. Alang ta hajira chongdat ni, hajira chongdat asu pinang mati ya. Hajira choklem nangkok le he. Mati pini chini un-e la-an abang ke. Ante non la nanglitum la police atum pen kechingki chethan ke? Police atum pen chingki chethan abang ke nangli derchalo puma netum postmortem kori ni pukok le ya. Pulang lasi pamane li arjule he. Postmortem kori ta kopilo klang pa pusi arjule he. Itum aron dokok puma kori nangkok pusi nangthak lo. Ko-an apor si nanglitum la birta kechelong la? Baji 4 apor. Baji 4 apor. Komatlo nanglitum aphan birta? Neliphan abirta abang ke vek ke neli hem asor aphan abirta. Na hala hem aphan birta abang ke neli chini un-e. Neli ta out si dokok mati. Dengong si neli kam choklembom mati. Neli chini un-e lo hem atum si phone nai kori hala nijor phone si phone nai kori neli phone idat mati. Na meme birta ke neli ta chelong thekthedetlo ke. Ante nangli hem akesar kopi tong si klembom? La rubber bagan si hajira song ta bom lata. Dubok mati ke. Pulang ya nanda lasi pubomlo. Pondet pu pajalo Karbi niyom ke pu gabe dei mati, postmortem ta bahai dei mati. পৰা ডিক্লেয়াৰ কৰা World, pini Diphu Club along APHLC asong pen pherangke amei kangnipon. Sonsi bangso pherangke amei kangnipon along ke Karbi, Naga, Kuki lapen kheiso do-an ke Sixth Schedule aron ateng pensi chun nangji. Lapen ke Karbi Anglong arat akemang Article 244A akemang pachunpi nangji. Lapen hemprek sitame kelong nangji aron do. Lasi pivek nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. যে ট্ৰাইবেল মানুহৰ right to life আছে, যে জনজাতিসকল যিসকল বসবাস কৰি আছে অসমৰ নৰ্থ ইষ্টত, তেখেতসকলক যিটো আমাৰ মৰ্যাদা আছে, সেইটো অসম চৰকাৰে আমাৰ ৰেচপেক্ট, ডিগনিটি, লিবাৰ্টিখিনি আমাক সদায় দিব লাগে। আমাক ট্ৰাইবেলৰ নামত অসম চৰকাৰে ছাবজুগেট কৰিব নালাগে, আমাক ডিছক্ৰিমিনেট কৰিব নালাগে, আমাক অপ্ৰেছ কৰিব নালাগে, আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিব নালাগে। আমাক যিটো সংবিধানে দিয়া আছে, ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন যিটো আমাক অধিকাৰ দিয়া আছে, UNত যিটো সংবিধান আমাক দিয়া আছে, সেই অধিকাৰটো আমাক ফুল ফ্লেজত এনজয় কৰিবৰ কাৰণে Indian government as well as Assam government আমাক দিব লাগে। সেইকাৰণে আজি ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইণ্ডিজিনিয়াছ ডে'ত আমি সকলো ট্ৰাইবেল গোট খাই পেলাই আজি ডিফুত under the leadership of John Kathar Ingti ছাৰৰ লিডাৰশ্বিপত HPSLৰ আজি আমি ইয়াত সকলোৱে আমি ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠী যিসকল ইয়াত বসবাস কৰি আছে, আমি মিলি জুলি অসমত বসবাস কৰা ৰাইজে, বসবাস কৰি থকা ৰাইজে মিলি জুলি আমাৰ অধিকাৰ কাৰণে আমি সদায় এক হৈ পেলাই ডিমাণ্ড কৰিম বুলি এটা মেছেজ এটা পাছ কৰিবলৈ আমি বিচাৰিছোঁ। আৰু অসম চৰকাৰক আমি এটা কথা স্পষ্ট ভাষাৰে আজিৰ ডেটত indigenous day message এটা আমি দিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে অসমত UCC কোনো দিনাখনে ট্ৰাইবেলসকলে একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰে আৰু এইটো আপোনালোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নালাগে। আৰু লগতে ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে স্পেচিয়েল ল এটা ইনেক্ট কৰা আছে, সেইটো হ'ল Scheduled Caste, Scheduled Tribe Atrocity Act 1989। অসম চৰকাৰে জানি বুজি ইণ্টেনচনেলি এইটো ইমপ্লিমেণ্ট নকৰে। অসম চৰকাৰে under the atrocity এক্টত provision এটা আছে, চেনচিটাইজ কৰিব লাগে পুলিচসকলক, কিন্তু police department, OC, IPS, SP, তেখেতসকলে চেনচিটাইজ নকৰাৰ কাৰণে আমি জনজাতিসকলে আমি ন্যায় আজিলৈকে পোৱা নাই। যদি 77 ইয়াৰ্ছ হৈছে, still we tribals in Assam, we are still deprived of our justice. আমাক ৰেচপেক্ট নিদিয়ে, আমাৰ ডিগনিটিখিনি তেখেত সদায় ছাপ্ৰেছ কৰাৰ কাৰণে আমি আজিৰ দিনত আমি UNত সেইটো মেছেজ দিবলৈ বিচাৰিম যে অসমতো, ইণ্ডিয়াতো ট্ৰাইবেলসকলক আজিলৈকে আমাৰ যিটো মৰ্যাদা আছে, যিটো ডিগনিটি, ৰেচপেক্ট ডিগনিটিটো আমাক আমি সম্পূৰ্ণভাৱে ফুল ফ্লেজত পোৱা নাই বুলি আমাৰ সেইটো দুখটো আমি প্ৰকাশ কৰিছোঁ আজিৰ দিনত। Thank you, my friends. ASDC asong pen Assam Mala aputhak pherangke amei kangni Nijang Karbi Anglong Paipai achiklo niphai nerkep arni Dongkamukam along Ramsing Ronghang aboha along ASDC Central Committee Sarsing Engleng lapen abarim EM Ramsing Ronghang pherangke amei kangni pon atheke Nijang Karbi Anglong arlo Assam Mala lapen Uniform Civil Code aputhak klardak pen rat atum aphan than paklar pon. Lapen labangso aputhak prapjin pen KAAC CEM, EM atum aphan klardak alamthe kevanji aphan kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Je arjulonglo penang an apor la penang news along theklonglo, je ladak compensation kipi nangji ateng pen ke-ongdung inglong along kedo arat atum, a-Karbi atum ke compensation longle. Ladak ahem ari damlo, longle patta ta dolo, seta latum aphan ke pipesi alongle kavepin atumsi dak mane laso compensation kelong aphan ta ongmunak pu lahai abang ke arjulonglo lapen la eklang dak alamlo. Lasi dak nelitum pudun ke lahelo kechengsi alam ke, je abinong ha komantu ne pen ta inglong along sai kechotiki pen ahem arit kedo atum, latum alongle phelang jongsi ahok hak dam-etlo pulo tangte lake pivek nangpo. Lapen pipedet pensi latum aphan aning amunchat pen Mondol SK atum keklem pulote laso Mondol SK atum aphan ta lake aron ateng pen latum ke action envek nangpo. Lapen nelitum arjulonglo je Chief Minister Himanta Biswa Sarma mata pu, je la longle apharman ke dalali keklem atum do pulote lahai amonit aphan ke kok nangji, asakuri pen kok nangji pu Chief Minister methang masi keningje. Lasonlo pulo tangte, pini news along batai kethom phi laso kelenkari, mane Assam Mala along, Hojai pen Haham kedamji atovar along rat aphan kipi ponpedet, ka-avoid pondet pu alam keklang ulo ko. Sorkar aniyom ateng ke salajong methang suo motu case ensi lake kok nang aphan ke sorkar mas pensi klem nangpo pulo lake rong asor case ba FIR pipe pin ta chok. Lapen jongsi non ta sorkar chinilo ta klemkedet pulo tangte rat atum ke kaprek atovar avelo, FIR pinangpo pulo, FIR lo pilo pulote latum aphan ke kok nang akam klem nangpo. PWD Board Chairman Longsing Tokbi Gulson Tisso ahem kahumri dam. Paipai niphai sirkep arni Lakhaing Koratrok Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Bapuram Singnar arong amekar Gulson Tisso ahem PWD Board Chairman Longsing Tokbi pen kahumri dam. Gulson Tisso ahem kahumri dam along kachetongdun lake PWD Board Chairman Longsing Tokbi, Minority Board Chairman Prakash Sangma, lapen ari sangho atum chetongdun. Lasonsi kedamtang ahut kaprek kaprek news channel along Gulson Tisso asopo Anglongso Tisso ningkan nerkep vet pen six pack kedo apot lasi Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ketheklong. Lasi ko-an ahok ma pusi pini PWD Board Chairman Longsing Tokbi aphan pinkhat ponsi Longsing Tokbi ta CEM Doctor Tuliram Ronghang alam arjusi pini Duarbagori constituency Deithor Bapuram Singnar arong an Tisso hem an humri vangsi ahoklo pusi putekanglo. Lapen ke 15 August ahut setame Diphu an vangtha puta phatekang pen local MAC EM Richard Tokbi setame labangso a-oso aphan tangka setame nanglodun lapen ke guardian atum ta ning arong-olo lapuson Team Karbi Anglong atum lapen ke local MAC EM Richard Tokbi kamatha thek apot puta guardian atum pen kachoro pi pajirpon. Karbi Anglong Birta Live, Karbi Anglong News. Robinson alangli Killing alangli labangso dak inut talented oso do. Je Karbi Anglong atok anu sitame kethe kere ba talent kedo a-osomar do pu angthek abangke Birta Live along paklang, nelitum a-news theklok pen ahok ma nahok ma kachiniji aphan nanghumrilo, lasi pini dak Tisso hem an nelitum dak Deithor ansi vanglo. Lasi a-oso demonstration nangpilo, ahoklo, kadokave achoi pine chiploksi alangli nangpaklanglo, ahoklo. Lasi alangli abangke non aro jongsi proper gym along guidance long ba trainer long pulo tangte labangso oso ke Karbi Anglong pen ba Assam pen sitame isi nongnam kemeji abang pulo non la bihek pen angthek abangke. Lasi labangso aputhak padap heta neli ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingkilong je pini nelitum ladak Deithor damji Tisso hem lason son a-oso inut do hadak humri dem damoi pusi alangli nangpulo, damoi kadokave pima kerap pen chenglok alang nangpinpo. Ako lapen anpar sitame labangso aphrang neli dak Duarbagori pen kachetoidun ning keme ilitum MAC ba EM Richard Tokbi pen sitame chingkisi alangli sitame damoi damra ne homosti lo, lasi kopima hadak nangtum pima ajat alam sitame nephan nangpachinoi pen chenglok, lasi labangso atengsi pini jara videos pen asap o kerap pajir tekanglo. Doctor Tuliram Ronghang Richard Tokbi aphan kepinkhat ateng pen ladak nelitum pini asap vet sitame alangliphan pini pechoi aphan bonamba kacharli si avarsai kelong aphan vanlo. Lasi ning arongpiklo, alangliphan prapjin pen neli CEM non angtan si do vanglote kadokave lahai alam report pipo. Lasi ako isi neli ning kehang abangke non Independence Day arni, 15 August arni Diphu along labangso weightlifting competition doji. Lasi haladak labangso competition along labangso Tisso dak a-oso aphan, Deithor along a-oso rong atok anu a-oso aphan hadak Diphu angbong si doji. Haladak along demonstration papiponji aphan nelitum avarsai piponji pusi kamatha. Lasi laso alam prapjin ma hadak chingvai dampo. Lasi mothang si botor bokan mesen pulo tangte nanglitum la Tisso sangho kesar aphan chiningrilo hadak nangpaledunji aphan. La-an vel.